Chronicle nihna bung 29. Juda kumpipa Hezekia. Hezekia in kum 25 a upa ahihin vaihawm a pan a, Jerusalem ah kum 29 vai a hawm a, a nu min Abijah, Zekaria tanu ahi. Aman a pu David thilhih bang hihin Toupa mitmuhin thil hoih a hih zel hi. Temple hahsianna. Aman vaihawm a pat kum a kha khatna ah Toupa in kongkhakte a hong a, a zem hoih hi. Siampute leh Levite a pi lut a, suahlam sang a, sangmun za lai ah a pi khawm a, a kiang uah, Nou Levite aw, ka thu ngaikhia un, noute kihihsiangthou phot unla, huchiin Toupa na pipute uh na Pathian in hihsiangthou unla, mun siangthou ah kipan ninte paikhia un. I pi leh pute un thil a hihkhial ta ua, Toupa Pathian mitmuhin thil hoihlou ana hih ua, ana lehngatsan ua, Toupa omna a lehngatsan ua, ana manungngat ta uhi. Inn lim kongkhakte a khak ua, khonvakte a hihmit ua, Israel Pathian mun siangthou ah gimlimte a hal kei ua, halmang thillatte leng a lan kei uh. Huaiziakin Toupa hehna Judate leh Jerusalem tungah a om a, na mit ua na muh bang un gam chih mual chih a sep ding leh lamdang sak ding leh nuihzat dingin ana bawl ta ahi. Ngai dih ua, i pipute uh namsau a vuallelh sakin a om ua, i tanu leh i tapate uh, i zite uh huaiziakin salin ana om uhi. Ngai dih ua, a hehna mahmah a then theihna dingin Toupa Israel Pathian kiangah thukhun ka tum hi. Ka unaute aw, don louin om kei un. Toupa nasem na hi ua, ama a nasem a om dingin, om ding leh gimlim halmi dingin nou a hon tel ta ahi, a chi hi. Huchiin Levi mi Amasai tapa Mahat te, Kohat mi Azaria tapa Joel te, Merari tapate laka Abdi tapa Kis te, Jahalelel tapa Azaria, Gershon, Jimna tapa Joah, Joah tapa Eden te, Elizaphan tapate laka mi Simri leh Jeuel te, Asaph tapa laka mi Zekaria leh Mattania te, Heman tapate laka mi Jehuel leh Simei te, Jeduthun tapate laka mi Semia leh Uziel te a kuankhia uhi. A unaute uh a samkhawm ua, a kihihsiangthou ua, Toupa thu a kumpipa thupiak banga Toupa in hihsiang dingin a lut ta uhi. Huchiin kihihsiangthou dingin Toupa insung gil lamah siampute a lut ua, Toupa in a thil nin a muh tengteng uh Toupa in kongah a lakhia uhi. A kha khatna a ni 1 niin a pan ua, huai kha a ni 8 niin Toupa in lim a tung ua, huchiin a ni 8 niin Toupa in a hihsiangthou ta ua, a kha khatna a ni 16 niin a zou vek uhi. Temple lat thak nawnna. Huchiin kumpipa Hezekia kiangah kumpipa in ah a lut ua, Toupa in a halmang thillatna maitamte, huai a tui umbel suan tengteng, tanghou siahna dohkante, huai a vanzat tengtengte i hihsiangthou vek ta uhi. Kumpipa Ahazin vaihawm lai a thil a hihkhelh a, a paihmang tui umbel suan tengteng leng a bawl zou vek ua, a hihsiangthou lai ua, huai ngai dih, Toupa maitam ma lam a om ahi, a chi uhi. Huchiin kumpipa Hezekia bel zingkhangin a thou a, khua a miliante a samkhawm a, Toupa in ah a hoh uhi. Gam, mun siangthou leh Judate adinga khelh thoihna ding bawngtal sagih, belamtal sagih, belamnou sagih leh keltal sagih a kaitou ua. Aron tapa siampute Toupa maitama lan dingin thu a pia hi. Huchiin bawngtalte a gou ua, siamputen a sisan a lan ua, maitam a theh ua, bawngtalte a gou ua, aisanin maitam a theh ua, bawngnoute leng a gou ua, a sisanin maitam a theh uhi. Huan keltalte khelh thoihna dingin kumpipa leh mipite kiangah a hon kai ua, a tung uah a khut uh a nga uhi. Siamputen a gou ua, Israel mi tengteng adingin lemna bawlna dingin a sisan un maitam ah khelh thoihna a lan ua. Kumpipa thupiak bangin Israel mi tengteng adingin a lan uhi. Huchiin David leh kumpipa zawlnei Gad leh zawlnei Nathan thupiak bangin Toupa in ah Levite, dak khutbette, pegingte, kaihgingte tum dingin a koih a, thupiak a zawlneite zanga Toupa a piak lah ahi ngala. Levite bel David bawl tumging chi toh siampute pekging toh a ding uhi. Huan Hezekia in maitam a halmang thillat lan dingin thu a pia a, halmang thillat a hon lat pat un Toupa la pengkul leh Israel kumpipa David bawl tumging toh a hon sa uhi. Huchiin mipiten Pathian a bia ua, lasiamten la a sa ua, pengkul mut miten a mut ua, halmang thillat lat khit ahih masiah huchibangin a hih nilouh uhi. Thillat a lat khit un kumpipa leh a kianga om tengtengin kunin Pathian a bia uhi. Kumpipa Hezekia leh a milianten Levite bel David leh zawlnei Asaph phuah phatna la sa dingin thu a pia uhi. Huchiin nuamsa takin phatna la a sa ua, a kun ua Pathian a bia uhi. Huchiin Hezekia in Toupa adingin kihihsiangthou ta ua, na kihihsiangthou ta ua, hong nai unla, Toupa in ah kithoihna leh kipahthu genna thillat hong lan un, a chi hi. Mipiten kithoihnate, kipahthu genna thillatte a hon lan ua, a ut peuhmah in halmang thillat a hon lan uhi. Mipiten halmang thillat a hon lat zah uh bawngtal 70 leh belamtal 100 leh belamnou 200 ahi. Hiaite tengteng Toupa adia halmang thillat ding vek ahi. Thillat tengteng bawngtal 600, belamtal 3000 ahi. Himahleh siampu a tawm lua ua, halmang thillat pen a sem seng kei ua. Huaiziakin a unaute Leviten a kimansak ma un siampute hihsiangthou tanin a huh uhi. Levite siampute sangin kihihsiangthou thu ah a ngentel zaw uhi. Huchiin halmang thillatte a tam a, halmang thillatte chih adinga lemna thillatte, thaute, dawn ding thillatte, thillat adingte leng a tam mahmah hi. Huchiin Toupa in nasep dan hoihtakin a hih uhi. Pathian in mite kisakholsak khin a, a kintaka thil a tunsak a, thil om guih ahih ziakin Hezekia leh mi tengteng a kipak mahmah uhi.